langtuk ingtia rong along sen gravel ke thok kasai oi Arunodo skema puthak lamki keklang Simeon Rongphar UDFS Ratcharia Song Amhang Patheksi MAC Kilik Ahut Kithurdun Chiaphan Kachisik Yashvir Sofa Store Bangso Store along nang litum longigji mesen a sofa Anchot kalisi an namjum hek penta longigji Nang litum an ningke hang a design ateng pen kasi margin ningke hang do setame Bangso Yashvir Sofa Store along pen longigji Lapen an parta Hema long kahinotang sofa puthot kasemar mate repairing our size ita longigji Kahumri nang jiadim lake Yashvir Sofa Store Dokmoka Forest IB athengno Klarda kachini jiaphan 8459492372 lapenke 86381 along Humri lote longigji Kardom Pini prime time berta long pen nili sangpi marvelous rong pharpi nanar juik tha berta angton pen Lakha inkoi rapli Deopani MSC constituency angkangarlo Deopani RCC adu National Highway thomke bra sirkep atowar pen Madhuram terang arong krongput pen langtuk ingtiarong atowar aphan Sand graveling ke thok pi atowar sai ke oi thekti ga jok rat kaningri Sand graveling ke thok pi atowar ke thekpon long olo lapen kosonsi sand graveling ke thok nangjima lata sarkar pen ki thik arondu bonta National Highway thomke bra sirkep atowar pen Madhuram tirang arong krong put pen langtuk ingtiarong an kepale damji aphan atowar along ke thok a sand graveling abangke kosonsi sai ke claim nangjima la swateng pen abangke thekpon long lesi akele sai jokji claim nangji tang pusi ke claim asonsi thekpon rong longlo Ajar kiding klui pen lapuson sen gravel atowar ke thok pia bangke mesen lo tibonta ki claim nangji arona tang aski mateng pen cheton dam de pin khangjang lake claim ta jokje tam ta jokje pu asar lam thea sonsi chimandat lo Towar pute ajam ki binaita fit inkoi donangji lapen sen gravel ke thok sitame fit krehini anke towara jam thinangji lapen sen gravel thokdet lote ruler pa koisi side bum alongle thoknangji apodlo bonta nona bangke fit rock bak ajam ke thean thokdam proi amat oto humnian ta chepek dorde pusi rongara da tumpen chethan pon rinti lasila puso ningkelangnu keplak ke beng aning ke dokok MSC aphan ke non ke wangji MSC kilega hut Karbiang Long Autonomous Council pen BJP asong tiket ke pia hut lang pachingra kamat hapon nangji pusi rat pen ningji pon rinti buka jan pen anantera Karbiang Long live kedamtang suri hinira ingkoy aningkan preyachiklo niphai hiniarni Bharat Sarkar pen sorlo tumaphan amethanga jakong kachehar jakji aphan isi Arunodoi scheme deng ponsi achiklo jonwang amethang bank account along pali ponlo Labangso Arunodoi scheme pen pinangan suarlo tum alikilong sitamidolo lapen nona porta lapuson awar sai kilong dun dilang atum awar sai kilong dun jiaphan prek jama dimalong amen ke chithap jiaphan awar sai churilo lapuson apor hut inut banghini atum alikachu endun jiaphan mathasi bidilang nuasai ke claim ason taddo Lason thak-thaksi diphu rongkhilana longkedo inut Assam Gramin Vikas Bengarum along computer akulat kachubi inut Jhor Lumching abangphu alikachu NG aphan mathasi claim nangji aron allo bepin mate Common Services Center application CSC ID lapen login password abe pin pensi radat tumaphan arunodo scheme along amenang thapi popu chongthuisi inut along pen tangka pharo isira phokep rungsi Bang Parot Shoksia Bang Propan claim pilo. Labang Solam Karbi Youth Student Organization Asong Atup Arjulong Si Adi Malongan Pale Dampen Labang So Asai Lang no ke claim Bang Propan Akam Pangton Koklo. Bang So Hutpen nang kachipasini dun atengke nilida claim mebon kwa masi claim pidedlo lasi ke claim pitang abang hu atum ana phantame puthot tangka cheboy thula popusi ningje.
মই নাজানো ইমানটো মইতো খালি সৰু দোকান একটা জেৰক্স দোকান হয় তো মইতো এইবিলাকতো নাজানো বুলি গতিকে মানুহবিলাক ৰাইজৰবিলাক আহি কিনে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছিলে তো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে মই তেতিয়াহ'লে মই চাই লওঁ বুলি ইউটিউবত চাইছোঁ ইউটিউবত যেনেকৈ দিছে এইটো মতেহে মই ফৰ্মটো ফিল আপ কৰি কিনে জমা কৰিছোঁ তাৰপিছত এনেই কিবা ফৰ্ম ফিল আপ কৰাৰ পিছতে মই এজন মানুহ 150 কৰি লৈছোঁ এইটো পিছতে কমিটিয়ে এইখিনি মোক বুজাইছে ভাল কৰি বুজাইছে কমিটিবিলাক আমাৰ ডাঙৰীয়াবিলাক আহি কিনে বুজালে যে এইটো চেক কৰি বুলি কৈ কিনে মোক বুজাইছে আৰু নেক্সট টাইম নকৰিব বুলি কৈছিলোঁ আপুনি কেইদিন কৰিলে কামটো 3 দিন এপ্লাই কৰিছিলোঁ কৰাটো 3 দিন কিমান এপ্লাই কৰিছোঁ এতিয়া মই ইমানটো কৰিব নোৱাৰিম কিন্তু সিহঁতে যিমান হেৰি কৰিছে যিমান এপ্লাই কৰিছে সেইটো মই বৰ্তমান হৈছোঁ কৰা নাই মই এনেকৈ কৈ দিছোঁ Halapuk Karbi Youth Student Organization Asong Atumpen Nangka Pachini Atengke Lapuson Rada Phan Avi Kachong Sip Abang Phua Phan Prabjin Pen Ingsai Ji Aphan Chuning Report Lapen Lason Thak Thaksi Prek Jama Dimalong Tame Bangso Asai Langno Kikle Matum Du Olang Lasi Rada Tum Kachiri Mek Et Pen Kiduji Aphanta Chuning Report Thu Lawan Kinanalo George Luntinto Abang Phua untuk abang korban ada dirot adukan komputer itu abang top komputer adukan lo agula by American exchange servicing servicing can program phone abang servicing abang ke reviews plan ke abang ke complaint waktu abang sisi sosial abang ke seperti ini lasola bantu tapi mana kan itu exchange service sini tumbang ke enquire lo bang lo orang exchange kalinya tapi ini tumbang ke ini kewaya tu kadu sena gunakan kantor orang tua tu kan yang terhubung dan kurang dah ini kawan boleh bukan apa kan saya ini enam kian kan News Report Longsodar Ingti Karbiang Long Live Kedamtang Arunipai Hiniarni Martyrs Trophy Surihini Ra Inkoi Rahini Dipu Kasa Patuak Lamalong Kepaman Ponalong Dong Mukak FC Atum Cepate Dunsi Kacepahai Pon Bangso Martyrs Trophy Surihini Ra Inkoi Rahini Aphan Dipu Kasa Stadium Along Kepaman Pon Bom Along Arunipai Hiniarni Dong Mukak FC Lapen BYC Havlong Club Atumang Bongsi Patupon Lo Bonta Dong Mukak FC Atum Akile Kepatu Ketek Parpik Ajok Dong Mukak FC Gold Rock Lapen BYC Havlong Club Atum Gold Isipen Dong Mukak FC Atum Cepahai Ponlo Lapen non Kivangji Lang Arni Hunter FC Pen Kepatu Ponji Aphansi Chisik Pon Bomlo Bangso Ahut Dong Mukak FC a manager Robert Tisopen Phirangke Atum Aphan Nang Kapachini Dun Atenke Dong Mukak Havaralong Riso Ejang Atum Tame Raki a hormu ke chopen chenglok prek jam kahino asayanat kapang no atum dopik lasila hypen kachire thekji lapen riso ejang atum aphan kepathu anat kangthur ponji aphan lapen kepathu penajok okpran mi ipu paklang ponji pu akemang ke dopensi dongmukak FC sengponlo lapen bangso dongmukak FC along kachirabdun coach Langkai Kro Dr. Bir Singh Hanse engineer Gulab Kro EM Lunseng Teron Rat Cyclem Bangpi Dimiti Sopi Anubam Tokbi Ra Kro Chairman DMB Ambreson Killing Vikram Terang Sar Buhiram Lapen Kadok Kave Kachurab Dunatuma Pan Ansita Manager Robert Tisopen Akiro Pipajerpon खेला ना एंडो लगे नितुं दंगमुकाक FC पेन नसेनी तुं लादा खेला ना एंडो के लसन हेलो जो नितुं दंगमुकाक लंसरमी एंटी सोशल एक्टिविटीज टॉपिक नसिलाहाय केपा वे ये अपन नितुं के बॉडी बोन लगे नितुं वेल माने लाइट माइंड तुं नितुं चिंगमाय बनसी लासो एंटी सोशल एक्टिविटीज लासो फान नितुं फान कसons केपा वे मा नितुं माथा बनसी नितुं बा लादाक इसी नन दंगमुकाक FC बुनि तुं खमबन नसि लाहाय sports ya kenang sot itu non lomo somar dogi mobile hai se bisi ke anpon lapen game patu tek kono lai kiba
outdoor games ke latung competition si thaklong sino na mangke nitung mangke laso khela pe nitung aprang kirung ponji an pe nitung aprang ki ponji phansi nitung matha bensi nitung laso game along nitung sidame bori pon. News report long sudaring ti Karbiang long live. Pirthe kathekiri nang ke bad bom por hut ajada son setame mithangalong dorepsi ke me puabang putin atumta mathasi mithang kiring ji aphan choklem reblo bangso mithangalong dorepsi ke me puajo ratchari asong setame amithang asong donang ji pusi abang putin atum setame songamen chiseng ponsi kilik kachepate dun ji aphan kachisik pon dolo kahon rong park Kichari pon amayalong aluhi aman pen Simeon Rongpar Kangbura Timung Onkro Bapuram Tokbi Romesh Singnar Suresh Rongpar Anparta Songalong Klembang Phubang Phiatum Chetongdun Kilik nangte bokbomlo lasi lakha ing koirahini Sarupathar MEC constituency ke parlo Japralangso Jutang Aklamalong Kebangji MEC akilik along Kachipate Dunjiaphan United Democratic Front of Sarupathar Independent Asong Amhang Pathek Ponsi Nona dihu MEC akilik chedan don vek pupusi Simeon Rongpar pangdak ponlo. Lapen Congress BJP APHLC a party pen COC UDFS asong kapangtang ponji aphan kengkam che Jordan atum setame labang so mayalong nangklang. Democratic Front of Sarupathar asong penke kebangji MEC akilik kachedan dunji aphansi chonghong dinglo pusi Simeon Rongpar pen jaipon. Non apong nangkeleji suri ni rank ko rahini bang kilik na bang solong Sarupathar havar same Sarupathar a constituency pen kachapati dunjia phan to pen similitum United Democratic Front of Sarupathar bangke pinni penilitum amhang pathek pon pamikalo Sarupathar constituency along non kebangji MEC akilik ke independence highway po BJP Congress APHLC asong puke hayon elo athe Sarupathar constituency arat matha pamesi chingwai pamelo ador ke donai avot ke alangli aphan athe ke Simeon Rongpar phansi pa highway po pusi mailong kachetong dunarat pen chethan pon Sarupathar arat aphan UDFS labang so ke sengalong si nili mingche chelo la penalang le ke jalong si nili ke kleme dam dunjia phan pini pen chepathik lo la pen pini pen rata long stami nili chiklang kon Nili BJP mandal chunbang ningkan pho aparman cherap dunde ra phisitame nili MEC along pen thang akirapta longle lasi pinike nili sita Simeon Rongpar along si dodun popusi BJP pen nang kache pa ok dunabang phupen mayalong ningjepon nilihin pen bangke nili kamata damate ke labang solong dun tunang ko din bangke National Party Congress along lubong mustake non Congress atum acha kong bilu tulong ti nili kuno anak dun jilo lasi labang so kiklem kidam sepadu dun je panti nilin betak kita Langchi Thingpen Subhas Terang Karbiang long live Ingdeng Troke Braisi Buro Sahitya Sabhalong Manpeng Aluhi Sarpo Manpen Kachapapon India President Ramnath Kovind Chetongdunpo Arwa Chiklo Nipai Clear ni Assam Tamulpur along India a President Ramnath Kovind nang palipo Tamulpur District along Kepadopon Ingdeng Troke Braisi Buro Sahitya Sabhalong an Alangli Palidunpo Labang Somayalong Alangli Manpeng Aluhi Sarpo Manpen Chetongdunpo Kedamtang ni phairu hiniar ni pen kapang chengpon Boro Sahitya Sabha Radamai pi mate kepajut pinap arnilo President Ramnath Kovind alangli palong niya mai chitong tekangji kechengsi ka chitong ponji amai lake Tamulpur district along kepadopon Bodo Sahitya Sabha amai anparta ihinana dabangke Guwahati rongsupiar lo kedo Khanapara along kepadobom North East Festival along an chitong nangji Ingdeng Troke Braisi Bodo Sahitya Sabha Awai Kalong Suri Phokepen Lagisi
armuan kapachitong ponji alamdo lasuang bong Bangladesh adera longkido boro akhai tumta nangchitong dunji labang so amayalong President Ramnath Kovind alang liphan kangthum karni anparta misen pen kedeng dun thekjia phanpura Chief Minister Himanta Biswa Sarma penta dode sang siasai kedeng pon theklong manpeng kachupha pon aluhi sarpu President Ramnath Kovind aphan an eom ke pachu dunjia warsai ke pathik pon lake Guwahati rong sopialong Khanapara long ke padopo North East Festival along alangli chitong tekangsi puthot Delhi rong sopian pangnupon chupo isi ningduk alam bangke dongkamuka malong ke padopot Karbi lamet amai ahutke ratchari alisi ke pathe pon theklong lasoang bong Dr. Himanta Biswa Sarma phansi manpeng aluhi kachup hapon theklong tangte donatum isonalam mathadam sina manpeng aluhi sarpua manpen kachup hapon Bodo Sahitya Sabha lapet Karbi lamet amai angbong kuan kacheprek dam nangli theklong News Report Karbi Anglong Live Pini Prime Time Abirta Bangke Lapon se Kangton Iglo Domit Hagme Kardom